Sir, lamsoka nono South Tripura Express News Channel o. Lamso ang. Sir, nini thanai 29 je kothoma rok khnamani obotwi rok bobo hai? Soitino gothona gothai kha. Obo nini total chara koisa tongmani, sir? 870 ta tongmani. Tabo norok bobo hai nai obono? Ang to mai twi chamyani durbolni bai se ang kunu jaga bo mane khoti puron manani bai mane kisu sujug manani bai ba ang kunu tabo apply khlaimaya kho, okhomaya kho. Bohot tension o tongo. Norokni je obotwi hai wngmani kaisa swk rok, mane je borok phainai obotwi rokno sinijak rok, target rok de tong ba? Target lai tongo. Oh, acha. Obo ki first time wngmani de na age bo khaijak kha? Age 2021 rok bo ani charai rubber khlaimani bo biphuru hor rwjak jak, suinda hor rwjak jak. Tabo ang katal khlai the aro onyo jaga o 870 ta bonmani. Ta ti ebar oito i thanai roibar o tanda khata. Oh, obo anumanik koita rok wngnai? Koita mo honni no gothona honni. Oh, nongni obo block khe? Block Risumuk. Risumuk. Ar nini village khe? Dhananjay Nagar Panchayat Rajupara. Oh, Rajupara. Acha. Hingke noro o kokno twiwi Rajya Sarkar ni oro bokte hai message rwna muchuk ba? Ito ang rwna ang tini khana no khosinai je sujug manani bai ba aro waisa ani bagan katal khlai manani bai kisu chara chara ba. Nongni amchaini MDC ba MLA rokno kisa su kok kachana da muchuk ba kisa nongni? Ang thanai ang MDC bai bo sini o sini rini party kotor rok bai malai salainai. Oh, nongni oro amchaini to MDC Debojit Tripura tongo. Debojit sir no. Norok obotwi rokno kisa kok kacha di je borokno kisa phai naina bagwi. Do, do, do. Bosongno hambai do. Do, hambai, hambai. Do.